Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws ua si, tus npawg Lis nyob tim lub zos Hav Pov Tuas lawv tias tsuas ntab no nws kuj tau yuav poj niam thiab yom, es nws kuj caw kwv tij phooj ywg coob coob sawv daws tuaj koom wb rooj tshoob ua si yom. Ces no mus sab tom no lawm. Ces ib nrab phooj ywg twb tsis tau tuaj thiab ib nrab mas twb tuaj no no tod thiab. Ntawm no kuv coj neb sawv daws mus saib kom txhua txhua, ntawm no yog lub rooj haus dej no. Ces no cov kwv tij kwv npawg nyob ntawm no lawv tab tom tos cov phooj ywg ua deb tuaj ua si lawm, cov niam cov txiv, lawv twb tab tom tos cov tuaj deb tuaj xwb. Ib leeg mas ntshe tsis zaum ib lub rooj tos thiab no lawm. Cov kuv coj peb cov mus saib cov tab tom no tom no lawm. Lub rooj no yog cov ntxhais hluas nkauj nyob ntawm lub zos no. Ces no mas lawv hais cawv tias sib hlub tias xyoo no lawv sib yuav tau lawm thiab xyoo no cov sib sib tham no seb sib yuav puas tau thiab no lawm. Ces no coob coob rau sab tom no. Ces no peb ho tus mus saib cov tub hluas nyob pem no thiab lawm. Pem no lawm, cov no yog cov ntxhais hluas thiab tub hluas lawv tseem kawm ntawv los thiab. Coj peb sawv mus saib coob coob tom no kiag. Cov no mas nyob tias hais chim chim cas tsis muaj ib tug hluas nkauj nrog lawv haus cawv kiag no. Txog lub rooj no tias lawv kuj cav tias cas tsis muaj ib tug hluas nkauj nrog lawv haus cawv kiag no. Tus npawg na chim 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 mas tig mus xauj hluas nkauj tod. Sawv khiav tab nws tis ntsia xwb. Hnub no mas neeg coob li coob xwb, cov kwv tij npawg nyob deb deb tuaj si, sawv daws tuaj koom ntawm ib yam tus npawg Lis lub rooj tshoob si lawm. Cov laus no lawv muaj lawv ib nrab nyob hauv tsev no thiab lawm. Coob li coob npaum li no thiab. Tham ntau ntws xwb mas tsis hnov lawv tej lus li lawm. Ces lub rooj no tsis muaj ib tug phooj ywg txiv neej los nrog haus cawv kiag thiab lauj. Tab sis lawv tias noj mov tag lawv mam mus nrog lawv haus cawv thiab no. Lawv noj mov kom tsau tsau thiab lawv nyuam qhuav los ntshe cov no, lawv nyuam qhuav mus kawm ntawv los txog tshaib tshaib plab li thiab na. Tus no yog tus vauv tshiab kiag lawm, hais tias tus tub kiag tus peb tuaj haus tshoob mas tus no ntag lawm. Tus nraug tshaj plaws tau tau poj niam na. Cov no cov niam cov txiv lawv kuj noj noj mov thiab yom. Coob li coob thiab lauj. Cov niam cov txiv lawv kuj tab tom noj mov tas si lawv mam haus cawv lawm. Cov no mas kuj xauj tias cas tsis muaj ib tug hluas nkauj los nrog tham lus kiag thiab no, ib tug npawg los thiab no na. Kuv coj peb mus saib sab tom no thiab yom, nws kuj muaj ib co nyob tom no thiab lauj. Ces no cov me tub ntxhais hluas lawv kuj haus cawv lom zem ntws thiab lauj. Cov niam txiv sab tom noj mov thiab cov no na. Ces no kuv coj peb coj los xaus npaum li no xwb, txij no peb saib npaum li no xwb lauj.